Matthew 27. Tinokona ba ukuzibulala kukaJudas. Verse 4. Esithi donile ngokungatsha igazi elingenatyala. Kodwa bona bathi kuye, iyintoni ke lonto kuthi sibonele ngokwakho. Wayiphosa phansi endlwini kaThixo apho lo bani wemka wayakuzixhoma. Verse 6. Ababingeleli abazinhloko bayithola lo bani bathi akuvumelekanga ukuba sifake kweminikelo kuba le mali yethenge igazi yonke. uYesu wayethanda ukucinana nabantu